suasana di petang, di sore hari ya, di sore hari. Ini orangnya udah habis pulang jogging ya guys. Ini di stadium, kayak stadium Salak ya. Saya lagi jogging. Itu orangnya sudah pulang. Sore hari ya. Ada suara burung. Ini tempat parkir ya, parkir mobil atau kereta. Oh, ada burung. Agak banyak sini guys. Stadium Melati, ada gunung. Inilah aktivitas sehari-hari ya. Kalau nggak ada kerjaan, kita jogging. Stadium bola. Aktivitas saya sehari-hari kalau lagi petang, sore hari kita jogging. Terima kasih, videonya sampai sini aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawan-kawan jangan lupa subscribe ya, karena subscribe itu gratis. Terima kasih.